kaituhi angitū a Shiloh Kino nō Ngāpuhi me Ngāti Maniapoto koia kua whakarewa i tana pukapuka tuarua arā ko All That We Know. Ka whai te pakiwaitara i tētahi wahine ka ruku ki te ao tohe Māori, nāwai nāwai ka rongonui ia i tērā ao. Hei tā ngā reo mātai he matapihi tirohanga te pukapuka nei ki ngā kaupapa porotiki o te wā. Mea nei nā te pūrongo a Ethan Oneroa. Ko te pukapuka nei he tirohanga ki te ao o Māreikura i tōna anō haerenga i te ao Māori. He tino wahine kaha ia, he tino kaha ōna whakaaro. I te rā tonu nei rewa ai te pakiwaitara All That We Know, e hāngai pū ana ki te hunga kāore i tipu i roto i te reo me ōna tikanga, pērā tonu ki a ia. Ā, katahi anō he, he tino auaua ki te ako, tino auaua ki au. He, he haerenga nui, haerenga nui. For many Māori who didn't grow up speaking um, te reo Māori or, or in te ao Māori, that can be quite the, the massive reclamation journey. So that was where the, the, the initial inspiration come from. Ko ngā tāhū nui e aro ki ngā take tāmi i te Māori i ngā tau kua hori. Colonisation is not a one time event that happened a long time ago, it's an ongoing process and I really wanted to write it in a way that was very modern um, and a mirror of our current times today. He tuhinga hohonu hei wero ki a tātou te Māori hakoa ngā uauatanga kia kaha kia māia I tō haerenga ki te rapu i tāu ake tuākiritanga. Toitū te reo Māori, toitū te whenua, toitū te Tiriti o Waitangi. Um, koinei ki, ki tāku pīrangi. Mēnā ka pānuitia ki tēnei pukapuka, um, me whawhai tonu mātou mō tō tātou reo. Kei ngā whare pukapuka puta noa i te motu te pakiwaitara nei i tēnei wā tonu. Ethan Oneroa, Te Karere.